Mushana Productions. Mwateera maama? Mwateera maama? Mwateera maama? Kare mugwiyeho. Mugwiyeho. Ahabw'enki okwikiriza kwawe kuri kukye? Emyaka ei naamara naiwe torikunyesiga? Mukazi wangye, gira obusingye. Ninkukunda kandi tindibaasa kukuhemukaho. Ahabw'enki otarikubara emigisha ei oine? Eky'okugira nkaba niinyenda kutaasya Kemigisha, Mukama tarakikunzire? Ahabw'enki noobara omugisha gwe ogu Mukama atarakunzire? Ahabw'enki otarikubara ogwawe ogu waatwire? Yega okubara emigisha eyaawe ei oine, reka kubara ogwa mugyenzi waawe. Ori mukuru w'abakazi omu kanisa yaitu. Ba eky'okureeberaho omu kanisa ei orimu kandi abakazi abu orikwebembera. Ba eky'okureeberaho omu maisho g'omwana waawe. Reka kuba omukazi efuuhi. Efuuhi teyombeka, efuuhi esheenya. Ahabw'enki nootwaza otyo? Nkakuha omutima gwangye gwona naakweha weena. Oshemereire kummanya omunda n'enyima nk'oku ndikukumanya omunda n'enyima. Ninkukunda, reka kwerarikirira. Rukundo yangye yoona eri ahariiwe, ahabw'okuba nikwe Mukama yaakisiimire. Gira obusingye, nantakubaasa kureka efaakazi neerira. Kori twemira abaana mu yensi egi, kandi waayehwera kimwe amasiko, ijuka emigisha yoona ei otunga, ku eri mingi kandi ey'okutangaaza. Mbwenu bara emigisha yaawe yoona ei Mukama akuhaire. Buri gumwe ogume ogwijukye, noija kutangaarira okukunda kwe. Reka kubara emigisha y'abandi, bara eyaawe. Giijuke, nibwo oriije kwijuka Mukama eki akukoreire. Omugisha gwa Kemigisha gukafa? Ahabw'enki otakubara ogwawe ogu waatungire kuba omukazi wangye? Reka kuba efuuha, efuuha teyombeka, efuuha esheenya. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Nitukuhimbisa Yesu, Yesu Omwana gw'entaama, eshagama yaawe ekanyozya, ninsiima owanjunire. Naguma ngambire boona eby'okujunwa kwawe okutari kw'ekicweka, okw'otuheera busha. Yesu, nitukuhimbisa Yesu, Yesu Omwana gw'entaama, eshagama yaawe ekanyozya, ninsiima owanjunire. Komukama. Wangi. Reeta obuhunga. Konka shi ka nibukye, nibwo twine twenka? Nibwo buriyo bwonka. Reka nze kubwereetera. Reero obu nibwo twasigaza twenka bwonka? Kwonka naanye naakenkengayo tiburi. Ka bwacweka amaizi. Kunu. Wangi. Mwasiiba muta? Turi aho. Muteekire ki? N'obuhunga bw'okunywa. Obuhunga? Ka nimurya kubi. Hatiiya n'empunu ziitu zaaba zitakabunywa. Shana n'embwa shi ezi, n'embwa tekabunywa. Maasi titwine ky'okurya. Timwine ky'okurya? Obu nibwo twine bwonka. Ka mwareeba. Iwe, Akankwasa. Wangi. Ija oreebe. Ba nooshigishamu kaingi. Hati Kankwasa, embeera mbwenu ka muri kubi munonga. Nookimanyisa ebyo nibyo by'okurya byanyu? Nibyo ebyo ebi twine. Kwonka shi noomanya ngu aha mpaha hoona, hoona aha ah'okureeba, noomanya ngu n'aha waitu? N'egyo enju ei murimu. Hashi ka na ningira nti mukuru w'omugongo wa kereziya niwe mukama waabyo. Kashi tokumanya ngu iba waye niwe taata? Otakakimanya? Ebi byona ebintu ebi byona entookye kuruga hanu kuteera ife kuri n'oruguru kuriya hoona. Muri abagaiga. Nitwe turikureeberera ab'akyaro boona n'abatungire empunu. Ebyokurya nibakiira owaitu ahabw'okuba titwine h'okubita. Emigaati, enkoko, enyama z'omu bukyebe, amate ag'omu bukyebe, byona. Nkugambire, obu twabaire twine sente, tukaba turya, tunywa, n'ebimwe tubyata. Kwonka hati, nooreeba ebi twaba turiyo nituteeka, twine enaku. Kwonka mukaba mutakatusinga. Itwe mpaho nituriisa ekyaro, twakunda baija bashomba n'eby'empunu, byona mbwenu turi abagaiga aha kyaro nk'oku ndikukugambira. Kwonka otakagira ngu muri kubi munonga. Okurugiirira oku turi abagaiga, mazima kyaba nikyenda ngu oije oze kwakira ebintu mube nimuryaho. Emigaati, enkoko z'omu bukyebe, enyama, sukaari, byona owaitu. Mwine emigaati? Hati noobuuza, nitugiha n'empunu. Tugyende. Tugyende aroyu. Iwe Akankwasa, oreke kugambira omusigazi ogwe Dudu eby'eka yaitu. Iwe Akankwasa. Akankwasa. Akankwasa nooza hi? Noijuka ebi maama yaakugambiire? Akankwasa. Reka nkugambire. Shana noobaasa kuba noosinga n'ahari Yesu okubonera. Manya oboniire. Nyowe tinkareebaga omuntu nkaiwe. Nyowe mbwenu kumanya ngu oboniire noosinga na Yesu kubonera. Kandi nyowe ntambwire, kumanya ngu ntambwire, oshemereire kuba ari iwe orikushembayo n'okushembayo omu burungi. Konka wangira ngu emigaati eriyo. Hati noogamba emigaati yonka? Amate, twinemu enyama ezi ez'omu bukebe, emigaati nitwe turikusavinga ekyaro kyona, reero enkoko ez'enyama. Kurikayo maama. Narugayo. Osiibire ota shi Komukama? Nsiibire gye. Akankwasa shi arahi? Akankwasa tarimu, yaagyenda n'omutsigazi ngu nibamweta Dudu. Dudu n'owankahi? Ngu ni mutabani wa landlord. Landlord ogwo owaitu shi? Yego. Batuura kunuuya. Konka ogu mwana naanyendaho ki? Akankwatsa hariho ki? Noonyendaho ki mwana we n'enki? Yesu wangye, ogu mwana naanyendaho ki? Hariho ki? Abakuru muriyo? Wangi. Komukama oriire okwe shi? Yego. Oriire ota shi? Ndiire gye. Hati shi kandi mama reka naija kantamureeba aha yaaza hi? Mama tarimu. Tarimu. Kandi Kankwasa? Akankwasa nawe tarimu yaagyenda n'omutsigazi. Omutsigazi? Yego. Kankwasa yaagyenda n'omutsigazi? Yego.